Ég heyri æ oftar setninguna að sena sig og það má kannski segja að það sé það sem við ætlum að gera hérna í dag. Ég ætla alltaf að tala um sen og hvað sen er. Sen fjallar lífið okkar og hvernig við nálgumst það. Og maður segja hvernig við yfkum það og mætum því í okkar daglega lífi. Þá erum við meðvituð það sem að gerast hér og nú. Að mæta lífinu eins og það að því það alls konar þetta líf okkar. Það hverfult, það stöðugar breytingar, það fullt af áskorunum, en á sama tíma það eitthvað svo magnað. Það verðmætt og það líka svo viðkvæmt. Og ég man bara frá því alveg, frá því ég var lítil, að þá hef ég undrast lífið. Þannig til dæmis líkama okkar. Hvernig getur það verið að við erum með hennar líkama og það ekki að finna einasta saum á honum, hvernig hann settur saman, hvernig getur þetta verið? Og svo að náttúran okkar. Við þurfum ekki að segja grasinu að vaksa eða blómunum að blómstra. Við erum ekki að toga í blómi til þess að hérna, þau blómstri eða láta grasi vita nú réttu tíminn fyrir þig. Lífi kann nefnilega að lifa og það vill lifa. Og mér finnst eiginlega að magnaðast í þessu að við erum hluti af þessu lífi. Við erum ekki aðskilin því eins og við upplifum stundum því að allt þetta samtengt og hefur áhrif hvert á annað. Og við höfum svo sem verið mynd á það hressilega undanfarin ár og erum að finna leiðir til að takast á við til dæmis loftlagsbreytingar. En það snýst líka það og hvernig við tengjumst náttúrunni, hvernig við erum hlutafinn og hvernig akkur það skiptir þá svo miklu máli að við séum í þessum tengslum og í sen að þá nálgumst við lífið á þennan hátt og við erum forvitin. Að því að það er svo mikil opnun í forvitni. En sen orðið, það þýðir hugleysla. Að leiða hugan að, getum við sagt, vekjan upp, þannig að við förum að taka eftir lífinu á annan hátt en við gerum þegar við erum að hlaupum í erli dagsins og erum stundum, eins og ég kallaði að vera utan þjónustusvæðis, að við erum kannski að keyra í bílnum okkar og erum að leiðin eitthvað og vöknum ykstar upp og erum komin að áfangast að munum ekkit eftir leiðinni. Þá má segja að við séum utan þjónustusvæðis eða úr tengslum. Og við, þegar við tölum sen og yfka sen, að þá sasen eða sitjandi hugleysla, það kjarni þeirrar yfkunar. Og við sitjum kjur og í þögninni og með augunaðis opinni, ætla að gera það með ykkur reyndar hérna þess á eftir. Og við fylgjumst með því sem kemur og fer með því að fylgja andardrættinum. Og það má segja að þetta sé leið til þess að tengjast hug og hjarta og læra að taka eftir á annan hátt en við erum vön. Það má segja að við séum að kortleggja hugann og okkur sjálf. Og einhvers það segir að það að vera til staðar í eigin lífi sé líklega ein besta gjöf sem við getum gefið okkur sjálfum og öðrum. Enskan þetta aldrei með þetta. Þegar við tölum núið eða að vera til staðar, orðið present, sem bæði það að vera í núinu og svo þýðir orðið þetta gjöf. Þannig er það gjöf, en það erfitt að einhvern veginn vera til staðar þegar að hugurinn einhvers staðar á flakki eða við bara ómeðvituð. Þannig að sen, má segja, snýstum lífi sjálft og hvernig við nálgumst það. Og hvernig við upplifum það og túlkum. Og þá langar mig að bjóða þér að gera æfingu til að tengjast veruleikanum. Og við gerum það þannig, ég ætla bara að bjóða þér annarkvort að standa eða sitja. Og byrja því að við finnum að við erum með fast land undir fótum og þá erum annarkvort standandi eða sitjandi og með iljar í gólfi. Og svo förum við í þessa stöðu að sitja eða standa upp rétt þannig að við svona tökum eftir líkamstöðunni. Segir hryggur, háls og höfuð í nokku beinni lóréttri línu. Þannig erum hvorki horfa upp niður, heldur fram og við finnum að
að það svona ákveðin stað á líkamanum sem upprétt. Svo getum við hortast til hliðana til þess að finna að hálsinn frjáls og svo komum við með í þessa miðju stöðu. Og bjóðir að loka augunum, beina athyglinni andadrættinum, anda inn og út nefið. Og byrja á því að taka eftir hún, taka eftir því hvort öndunin grunn eða hvort að þú finnur að þegar þú andar inn að þá þrýstist maginn út sem þýðir að við erum að anda alla leið niður. Það nú alls ekkit alltaf þannig. Þannig þegar við erum í streitun okkar og á hlaupum og klára verkefnin okkar og erum hér og þar og hinga og þangað. Að þá erum við oft ekki tengt okkur sjálfum þannig að öndunin grunn og það þegar við finnum fyrir streitunni að þá öndum við grunnt. Þannig að byrjaði að taka eftir því, ekki að reyna að breyta því og síðan að fara með athyglina á líkamann og bara taka eftir þessum líkam okkar, bara finna fyrir honum. Og svona aðeins skoða hverju við tökum eftir í líkamanum getur með verki eða fundið einhvern sting eða stingi eða bara það sem við tökum eftir. Og þegar að vera til staðar í þessum líkama og tengd við hann og finnum fyrir honum og höldum svo áfram að beina athyglinni andadrættinum og anda inn og út í þögninni þá förum við að taka eftir hugsunum okkar. Og svo til viðbótar að þá fylgja tilfinningar þessum hugsunum og stundum áttum okkur ekki á því hvort kemur á undan eða eftir en allavega þegar við erum að fylgja andadrættinum þá byrjum við að taka eftir hugsunum okkar og tilfinningum. Og ég get sagt að kannski bara fyrir sjálfa mig að það sem kom mér svo óvart fyrst þegar ég byrjaði að hugleiða var hvað var mikið að gera í haustnum á mér. En svo hún leið og ég stóð upp og hætti að hugleiða að þá hvarf þetta. En máli þetta hverfur ekkert. Þetta þarna en við erum bara ekki tengd í. Og það það sem við erum að gera að byrja að tengja við hugsanir okkar og tilfinningar, þannig við getum verið meðvitað hvað gerast í okkar eigin kerfi eða eigin líkam okkar kerfi, því við erum bara ein heild og við erum með átta grund tilfinningar og við viljum hafa aðgang að þeim öllum. Við viljum ekki vera föst í þeim, en við viljum hafa aðgang að þeim til að vera meðvituð hvernig við erum að bregðast við í lífin okkar. Vegna þess að ef að við erum til dæmis ekki tengt við reiðin okkar, að því að hún grunn tilfinning og við viljum svo sannarlega vera í tengslum við reiðin okkar og sumi segja að reiðin sé ein fallegasta tilfinningin þegar við erum í tengslum við hana vegna þess að kemur svo mikið skýrleiki með henni. Það verður nei og já verður já og hún má segja breytir óréttlæti í réttlæti. En þegar að við erum ekki meðvituð og tengd við tilfinningarnar okkar eins og reiði, að þá erum við meira að bregðast við og þá verðum það meira stjórnleysi og við ráðum ekki við það. Og stundum vitum við henni bara ekkert hvaðan hún kemur og hvað hún snýst. Og stundum líki þessu við bara húsið okkar að ef að ég er heima hjá mér og ég tek eftir því að komin rakablettur á vegg heima hjá mér, og ég fyrir að spái hvað þetta er og fyrsta sem ég gæti dottið í hug væri að ná mér í sandpapír, pússa og mála og þar með vandamáli horfið. Það er vist ekki alveg þannig vegna þess að það er mjög líklega leki einhverstaðar og hann er kannski búið þaki og það er ekki fyrir en að ég fer upp á þak og eða fæ einhverja til að hjálpa mér. Ef ég finn út hvaðan þessi leki kemur og ég stoppa upp í hann og lagan að það hættir að koma þessi rakablettur sem má segja að séu enginnin okkar eða viðbröðin okkar í lífinu. Það nefnilega ekki einfalt að vera manneskja. Lífið nefnilega oft ansi flókið og þegar við tölum hugleiðslu
þá má alveg segja að þetta sé frekar einföld iðkun en hún alls ekkit alltaf auðveld frekar en lífið sjálft og takast á við það. Það nefnilega ýmislegt sem að því fylgir. En ég get sagt það kannski bara fyrir sjálfa mig, búin að iðka sen í yfir 20 ár og það verða breytingar vegna þess að við förum að sjá lífið á annan hátt og tengjast því á annan hátt. Og þá ætlum ég að tala litla hugan sem þessi hugsandi hugur okkar sem við þurfum á að halda, sem að hann bara okkur nauðsynlegur í lífinu og hjálpar okkur að komast af í daglega lífinu og hérna rök hugurinn sem að hjálpar okkur að komast frá A til B. Hann ansi hjálplegur en hann þarf til þess að skilja og þegar við erum þar þá þurfum við að aðskilja. Vegna þess að þá verður að vera eitthvað til sem gott og vont, rétt og rangt, svart og hvít. Og það hérna, sjálfur sér gott. En við viljum ekki bara vera þar. Því að ef að hérna, litli hugurinn alls ráðandi, þá kemur hann okkur oftar en ekki í þessu kunni bara vesen. En hérna, þess vegna þurfum við á stóra huganum að halda, hinum algilda huga. Og það er nefnilega bara allt eitt. Það er engin skipting þar. Það er lífið eins og það birtist hér og nú. Lífið sem að kann að lifa. Og það vill lifa eins og ég sagði áðan. Og það bara birtist eins og það birtist hvort sem okkur líkar það betur eða verið og hvernig hlutinir eru. Það birtist eins og það birtist. Og þar getum við upplifast tilfinningar sem ég var að tala um áðan eins og ótta eða reiði eða aðrar tilfinningar, auðvitað gleði og ást og kærleika líka og verið í tengslum við þær. Og þær taka ekki yfir og þær skilgreina hvorki okkur nýja lífið okkar. Við vitum að þær koma að fara á stundum líkið þeim við veðurkerfin. En þegar að við erum, þegar ég segi svona aðskilin og erum meira hérna í rökhuganum, að þá verða þær alls ráðandi og þá sjáum við meira þetta gott og vont og þá er ég stundum góð og aðri vondir og svo öfugt en vitum ekki að myndin miklu stærri og það taka oft þá yfir og þá eigum við í hættu að festast í því sem ég kalla viðbrögð að bregðast við lífinu og einskur þarlega reaction eða versus respond eða svara lífinu. Þannig að þegar við erum í þessum tengslum að þá getum við meira svarað lífinu vegna sem það kemur áreiti, það fer inn í allt kerfið okkar og við, það verður svona rými og síðan hérna svörum við í staðin fyrir að þegar við erum ótengd að þá festumst við meira í að bregðast við og höfum oft ekki stjórn í þessum viðbrögðum okkar. Og ég segi stundum að það fari ekki saman hljóð og mynd. Stundum við takið eftir því að einhverju að tala og segja nei, mér líf bara vel og líkaminn allur að bregðast einhvern veginn öðruvísi við. Að þá er oft merkjum að við erum ekkert í tengslum við það sem er að gerast inn í kerfin okkar. Og í sen að þá hérna, sitjum við með þessu öllu og smám saman að þá verður þessi skýrleiki. Það er svona eins og með vatn sem er fullt af gruggi að þegar að hérna, bara stendur að þá smám saman að þá sest gruggið á botnin og vatni verður tært og það má segja að það sé, þannig sé ekki líst í með það, því sem gerist þegar við sitjum í hugleyslu og smám saman að þá hérna, róast hugurinn og það verður til þessi hérna, skýrleiki og það eru þetta betra í lífinu að sjá skýrt vegna þess að þá getum við líka valið meira okkar viðbröða því er ekki að við göngum og erum alltaf í róliheitum. Svo kennarinn minn sagði einhvern tímann að þú getur alveg verið að flýta þér en þú mynd flýta þér á annan hátt heldur en að þegar að þú ert aftengt. Og ég ætla að bjóða ykkur núna að lokum að staldra aðeins við og ég ætla að sýna ykkur og hérna, leið ykkur í gegnum sasen, það er að segja hvernig við iðkum sasen og það góða í lífinu að við höfum alltaf getum alltaf gert sasen, iðka sasen eða sitjandi hugleyslu hvar sem að
það eina sem við þurfum með okkur er aðgangur að andadrættinum okkar. Og það er það fyrsta sem við gerumst þegar við fæðumst í þennan heim og það er að draga andan og það síðasta sem við gerum er að anda frá okkur. Þannig að það má segja að við fæðumst og deyjum í hverju einasta andartaki erum alltaf í tengslum við andardráttin. Þannig ég ætla að bjóða þér að setjast niður og gera eins og áðan að finna góða og upprétta líkamstöðu, að finna að staðan er stöðug og segi aftur hryggur háls og höfuð í nokkuð beinni róðréttri línu. Og þegar við sitjum hugleyslu í sen að þá sitjum við með opin augun, þau eru ekki galopin, heldur horfum við fram og svo látum við augnlokin síga niður þannig að við horfum niður og erum ekki með fókusin á neinu. Þetta hjálpar okkur að vera til staðar að fara ekki inn í, eins og ég segi, dagdrauman okkar og koma alltaf aftur með athyglina andardráttin. Leggjum athyglina á andardráttin, öndum inn og út nefið og fylgjum. Þetta má gera í eina mínútu, fimm mínútur, en það bara gott að byrja bara smátt, byrja að tengja á þennan hátt. Svo ég segi, þið hafi alltaf aðganga að andadrættinum og þegar hugurinn fyrir á flakk og við takið eftir því, þá með þessari mildi sem við viljum vera með, komum við aftur, leggjum athyglina á andadrættinu og fylgjum. Einfalt. En ekkit endilega auðveld. Mér langar að ljúka þessum með ljóði eftir Njörð P. Njarðvík sem ég veist svo fallegt. Það heitir Hlustaði á ljósið og það hljómar svona. Hlustaði á ljósið sem logar kyrrlátt í brjóstinu. Hvernig sem viðrar. Rödd þess er mjúklega björt og bylgjast þig í mildri þögn. Og því verður að hlusta vandlega. Einungis þögn nemur þögn og þá fyrst andar ljósið lifandi birtu.